Adda dagiti banag nga di mo masarita uray kadagiti ammum. Ngem ditoy ti masakbayan Ilocano Radio Drama, mariknam nga awan kalaeng kadagiti rikna ana banglo. Kablaaw, sika nga agdengdengag, i-share ti kwento mo, uray basit. Nanang, ato'y di paggastos sa'yo dito balay. Nay, Sabado gayam nga agpaiso ita. Sweldo man gayaman. Nanang, isa kitain nyo na anya dagiti masapol agatangan. Ay, gayam. Ayan nilito, nanang. Makiayayam di ta kaaruba. Awan klase dagiti ubing ita. Iso nga agkaiwarada man di ta nga agayaman. Sa bagay, may mayatan di kasta nanang. Ngamtay pasig gadgets din into naranda. Nasaysayat pa ikit diti probinsya taga-ayam dagiti ubing. Gamit di syudad ngay. Kasko na di forman mi. Saan ka nun narumrumar dagiti ubing ijay. Tajay la gadget dan tin into naranda. Ay, narigat mo ti kasta Maperdi nga insigida dagiti matada. Sigurado day tananang. Isabay-bayan nyo lang nga agay-ayam bitaruar ni Lito. Sana balit amo na mo tagawid sakbaya sumipngat. Ay, anak ko. Nasingpet nga ubing di anak mo. Iso na laang tanudad duma. Madlaw ko nakalidliday. Nang runa no makitkita na dagiti pada na nga ubing akadwa na dagiti inada. Ay, awan maramidan tayo iti day tananang. Tanasapakat nga roda pimusay day di inana. Apay anak ko, awan ka din ti panggap mo ang mga sawa manan. Ubing ka pay. Di mo ibalod tabagim iti lagip tinapalabas. Talaga siguro nga ginggalaangan ijay tibiyag day di asawam. Nanang, awan pa'y nakita ka kas ka ni Lili. Isong aging gaita. Awan pa'y lang iti panunot ko day ta panangasawa manen. Talaga nga awan masaraka makas ka ni Lili. Tagmay may salaang di asawam. Ngam adu di ta tinasasaya at abambalasang ababalin mo nga arman kan ayatan. No adan to dumtang nanang, di nasayaat. Angam na ita. Kaya't kulangan nga ipamay sa ti panawon ko iti trabaho. Tapno may payak iti nasayat ang masakbayan ni Litong anak ko. Ay sa bagay, adakan ka na ita anak ko. Masak nanaklaan gapukan ni Lito nga apukok. Ing kangarudag pulasan. Tapag isunto ang makaluto ako iti pangrabyan tayo. Wow! Nag-imasintisidahin tayo, apong auring. Apok. Tapno na imas akanayon ti pandangan mo. Ni tatang ngay apong. Adda ka din? Addan apok. Isungayin ka agpulasan. Kan bugwam dagita ima kan sakam. Ta sigurado atila nakadandano ng manod ang nagayayaman. Apong. Nakadanon kami pa iti balay daan ti ami. Anya, napan kayo ijay. Ay sos, nakababain apok. Amang ano kaungat da kayo no ijay ti pagayayaman nyo. Saan apong? Nagsingpat to pa'y nanti ami. Hanayin na kami ngayaban nga gayayam iti parangan da. Kasta ka day apok. Apong, kan saan lang nga day ta? Kanayin na kami pagmeriendahan kadagiti kay ayam ko. Nagsingput lang nga din, nagpintas pa'y apong. Ay sos. Taamong pa yun ti kumita itinapintas abalasang apok. Katuan matapong, nagpintas mo ta talaga. Apong, siguro, napintas mo't na itinanang ko niya. Ay apok, iso nga rod nataer ka, tanapintas na dinanang mo, kan nataer mo't ni tatang mo. Tsak ngamin malagip una yung tilanga day dinanang. Ubing ka pa'y ngamin iti apok. Iso asigurado asaan mo na malagip pa'y. At damat makikita kaladawan na. Ngam dumalat kay ti personal saan ka di apok? Ay ba't apok?
Ala, mapan kakiti agbugon, tamadamdamalaan. Malutok taon to'y tantan-awam asidaan tayaw. Sarot tayon ton bigat. Agay ayam tayon tumanan Wana Rhea, nagmayat tupay tagay ayam. So di naman ti pagay ayaman tayo. Di iti matlasikot Tapnosan tayo na nga umadayo kadag iti babalay tayo. Kasano ngay, no ayaban na tayon tumanan jibak ng abalasang. Nanti ami? Mas tawak nga rod, takay kayat na tayo na datayo itayanda. Kung nangarod ni apong kung auri nga nakababain ka no timapmapan ijay tabak ng dakat ngarod. Ngam amom, kaslasan abak ng anya lito. Ngamin, kayat na tayo amapmapan ijay balayda. Nagragsakak ngarod tong galada tayo ijay. Kan mayat-mat, tapnadan tumanan merienda tayo. Sika talaga. Ngam, agpaiso day taimbagam. Makitam. Basta mapanak tulatan iji balay yun ton bigat Rhea. Tumulong akpay ngamin kaniapong ko iji balay sakbay arumwarak ama kay ayam. Sige, orayan kalatan inton bigat lito. Dito anak, Sabado ita. Tulungam ni apong mo kadagiti trabaho dito'y balaywan? Wan tatang, sakton tagin na kadagiti nanganan tayo. Rek, anak, di mo ibaon ni Lito. Kabalak mo ta trabaho, dagiti trabaho dito'y balay. Bayam ka di am. Dengen Kenny subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Adda kami dito'y tapno mangeg iti istoryam gayem. Papan makiayayam day ta anak mo. Ay sana mabalin nanang. Rumbang nga tumulong. Tapna muna ti kinarigat ti trabaho dito'y balay. Nagado ti rumbang nga maobra dito'y. Di kayak ta anak tatang. Siyak ti makam mo. Jak itulo ka niya po ngamin tagtrabaho dito'y balay. Wan anak ko. Tumulong ka pa'y dito'y sakbay amapan gagay ayam. Tapno saan nakaasin na apong mo. Wan tatang. Ngam, kalpasan na. Mapanak to ni Tayanda Rhea. Wen, basta saan ka apumanaw, adi mo natulungan ni apong mo. Wen tatang. Alangarudan, mapan ka ba't agtrabaho, Rick? Maladaw kan. Sige nga rod nanang, mapanak pa'y. Lito anak, innakon. Babay tatang. Kan masapul nga da pasarabo kinto nagawit ka Nangagmoti ko na di anak mau. Pasarabo na ka no. Wan nanang, jak to malipatan day ta. Construction worker ti anak ko manang Emmy. Katkas na kunakon iti damo apaset ti surat ko. Nasapa anabalo. Isu nga impamaysanan ti amin a panawon na iti kakaisu na nga anak da iti daydi asawa na. Nasingpet ni Lito nga apok. Isu nga awan apulos ti parikot mi maipapan kan kuana. Adala dagiti gundaway a maasyanak. Gapo taamok nga iti kaunggan na. Mailiw iti pamatag ti maysa nga ina. Isu siguro ana asidag kadag iti babae a kaaruba mi. Namin anumoten nga imbagak kanirik nga anak ko, alukatan na kumamanan ti puso na. Kat saan a paibalod iti lagip ti napalabas.
anya ti ammo tayo. No makasarak tumutlaang iti babae nga ayatan na, kan agbalin amay kadwa nga ina ni Lito nga apo ko. Anya Lito, nabsog kayo matlaang iti merienda nga intad ko kada kayo? Wan Auntie Ami, nagimastikik nga impakan mo kada kami. Naimbaglaangan ta nagustuhan nyo. Agyaman na Auntie Ami, nagsimpot kayo unay. Wan gayam, ape babaw nan lang ti kadwayo titi balayo. Adda dagiti kakabsat ko iti balasiw taaw. Pimusay matandag iti dadakkel mi. Iso si siya kunti adda dito Pilipinas. Kasta ka di, Auntie? Isumot lagayam makaykayat na kami nga gaayam iti paraangan nyo. Husto ta ko nam. Marayray awak tunggal adda ubing nga agaayam ditoy. Wan gayam. Asino ti kadom iti balayo? Dapong ko nga uring kan ni tatang ko, Auntie. Apay, ayan ni nanang mo? Awanan, adan ijay heaven. Ubingak pa'y kano'y di pimusay ni nanang ko, kuna ni tatang ko. Kasta ka di. Ay, pasensya kan ha, Lito. Naipalagiplakat nga rodan kan kaday di nanang mo. Awan anyaman, Auntie. Naimbagman, ta saan pa'y anang asawa ni tatang mo? Saan pa'y, Auntie? Kaya't ko mga rodan, tapno adan tumatan nanang ko. Umapalak ngamin kadagiti padak nga umbing. Naimbagdapay tada nanang da. Apay, mailiw kan at talaga iti ina? Wan Auntie. Di siya konti bilang mo ananang mo. Ha? Isa manipod ita, Mama Ami ti iyawag mon kanyak. Ang paiso, Auntie? O, saan ka di nga imbagak ang Mama Ami ti iyawag mo kanyak? Sige, Mama Ami. Kasta Ay na, makaparagsak gayam ti maawagan iti mama. Manipod ita, adan anak ko, kat si kadayta Lito. Istoryak to dayto kan ni apong kong auring. Ay wana, kano mabalin, iyam amunak to kan ni Lolam, ha? Wan Mama Ami, iyam ammo ka kan ni apong ko, kastamot kan ni tatang ko. Nay, apay day ta igam mo abag apok. Naggapuan day ta. Kanaan niya tilinaon na. Intad dayto ni Mama Ami, apong. Anya? Mama Ame. Nay, asino day ta kaawawagam iti Mama Ame? Tiyengay mo't karuba tayo nga day tabagatan. Di bagbagayo abak nang, apong. Anya? Ay, iaguray ka man apok. Matikawak. Apay Mama Ame ti awag mo. Isumat namin ti kayat na, apong. Naamuan na ngamin na mailiwak iti maysa nga ina. Isa ko na, isula ka nun tawagak iti Mama Ami. Dunggen ken isubscribe mo ti kanal at Masakbayan Ilocano Radio Drama. No kayat mo, iburay mo ti basit apasamak ti biag mo. Ibilang kun ananang ko. Ay, por Diyos! Ay, nakababain Lito. Nagado na kita intad na kan kaapok. Diyak ko mga rodalaan, apong. Ngam impilit namat. At dapay cake dito, apong. Iso ka no tinagaramit. Pinagmerienda na kami pa'y nga rod itay. Apay, awan anak day di abak nang. Awan, apong. Kakaasing nga rod. Babawnan lang ti kaduan na itibalay na. Adda ka no iti adayo dagiti kakabsat na. Kan pimusay mo't tan dagiti dadakkel na. Ay kaasimot nga rod no kasta. Wan, apong.
Isa maragragsakan no kasi nga agayam kami ti paraangan da. Basta di ka naalikotag, apo, kun. Tapno sana nakababain. Kundi ka dumaw-dawat iti kumpurmay. Saan matapong? Ni Mama Ami ta agpilit amang tad kanya kiti kumkumpurmi. Kas kadag ito'y. Nagadamak makantintad na. Alain yan, apong. Sige nga ron, tainak tarimaanan iti kusina. Agpulis ka mutan. Madamdam alaang at danton ni Tatang Mau. Wan, apong. Di ko na yung ay bagayo kanyak, nanang. Ay narik, di anak mo anilito. Nakasarak iti mama na. Anya? Di kayo maawatan, nanang. Di agnanaed iti dakkel abalay di tabagatan. Kanayon kano nga ayaban na dalito amapan agay-ayam iti paraangan da. Balasang pa'y gayam anak ko. Kat babaunan laang ti kadwana iti balay na. Katanya ko matipakay na igan ni Lito kon kuana, nanang. Si Mangpet itay di anak mo ang naggapoy jay. Ha? Nagado ti imot na amakmakan. Inted kano ni mama na nga amay. Mama na nga amay? Wen, isu di akin balay di dakkel ita abagatan. Imbaga na kano amanipod ita. Mama amay ti iyawag kan kuana ni Lito. Ay na. Nakaragragsak ka no kung na di anak mo. Nanang, nakita yo ka din de yung ibagbaga ni Lito abalasang? Saan pa'y anak ko? Ang papanan na nga'y, no di maamamok tumot lang. Ay na, nakababain, nanang. Bagbagaan yung tuman di apo ko yo, tasan unay. Ang mga no, anya laditan ti masumsumok na. Wen, siyak ti makaamukan ko ana, anak ko. Sumrek ka, Mama Ami. Dito iti balay mi. Agyaman, nak. Sa dino ti ayan ni apong mo? Mabit lang, Mama Ami. Apong! Ayan nyo! Apong! Umaya ko, napok. Darasan nyo, Apong. Adda sa ngaili tayo. Nay, adabat kadwam, apok. Apong, iso ni Mama Ami. Naimbag amalam yun, Nana. Ay, kastabot kan kabalasang ko. Ay na, pasensya kan dito'y balay me. Nakababain paikit din kan ka. Awan ti rumbang apagbainan nyo, Nana. Nagpintas to pa iti balay yo. Pasensya kayo no nakaistorbo Inawis na namin dito'y nilito. Tapno maam-am mo kayo matkano. Ay na, nabayagan akayat ka makita balasang ko. Tapno agyaban nakitikin asingpot mo iti apok. Nakababain, tamama pa yun ti awag na kan ka. Siyak tinang ibaga kasta ti iawag na kanyak, Nana. Kat pakaragsa ka kunay dayta. Maayayo ak namin kanilito. Nakasingsingpot nga ubing. Kanayon na ka nga istoryaan ka na kami kanitatang na. Mababain nga rudon jay amanakan ka. Ay naawan anyaman na, Nana. Ayan gayam ti amana. Ay hada pa iti trabaho na balasang ko. Konstruksyon ti pagtrab-trabahuan na. Ada gamin project alup-lup pasanda. Iso akanayon nga ag-overtime. Kasta ka di? Sana bale? Adan tulat agundaway ama-amamok matlaang, Nana. Wen, Mama Ami. Nasingpot ni tatang ko.
Ken gwapo pay. Agpaiso? Hay na, pasensya amon ti kinapilyo to'y apok balasang ko. Okay lang, nana. Alang Rod, mapanakon. Intulod ko lang ni Lito. Ay, agyaman na balasang ko. Awan anyaman na, nana. Patuloy akon. Bye-bye, Mama Ami. Bye-bye, Lito anak. Agsingsingpot ka kanayon. Atak iti daydi nga aldaw asim mangpet ti apukok manang Emmy. Gaputa kadwa na metten ti awawagan na iti mama. Ti balasa nga agnanaed iti dakkel abalay iti abagatan apaset ti lugar mi. Jak ammo no inturong ti apo nga agam ammo dagiti dua, tagpadadagayam iti marikrik na. Nilito nga apok ket mailiw iti ina, ket ni Ami mailiw met iti pamatag ti pamilyana nga adda iti adayo a lugar. Manipod idin kanayon metten a makitak a nakaragragsak ti apok tunggal aggapu iti balay da Ami. Adda pay dagiti gundaway nga ipakada ni Ami ni Lito tapno mapanda agpasyar. Saan nga rod a nagsardeng ni Lito aging gaadi na nayamam ti amana ken ni Ami. Ididamo kunak na awan laeng kan ni Rick nga anak ko ti kaadda ni Ami iti biyag ni Lito nga anak na. Nang runak at mariknak at arigagayan unay ti apok nga agsinninged ko madarik nga anak ko ken ni Ami. Agingga iti maysa nga aldaw. Lito anak, agawam tagpalas, tamapantapay sukunan ni mamam nga Ami iti balayda. Ha? Apay tatang? Tapno agkukuyog tayo mapan makimisa ita Domingo. Sigurado ka tatang? Kaya't makakuyog ang makimisa ni Mama Ami? Katuan mat anak, kaasimot ni Ami. Awan kadkadwa na no saan lang at ibabaunan da. Isong ay surot talangan. Kalpasan na, mapantay agpasyar tapno makaaliwaksay matsag paminsan. Yehey! Kaya't ko day tatatang! Italang nga mapadasan tatada kadoan nga agpasyar. Kanayan namin na doa talaeng, tamabannog mutan ni Apong auring amag na iti adayo. Naragsak ka kadi? Wan tatang, sigurado ang maragsakan ni Mama Ami, tay pasyar na kami ado ay ta. Malang arudan, agpikat kan, tamapantan iti balay da mamam nga Ami. Ito nga anak mo, nakaragragsak nga gayayam iti playground. Wan nga rod. Sika, naragsak ka kadimat, Ami. Wan Rick, katagyaman na ka? Kasla na adda anak manen iti pamilya iti panagriknak. No, ada kayat mapapanan. Ibagam lang, takadwaan da ka nilito. Nalabas samot ten no aramidak dayta. Amang ano maisturbo kayo launay matan nga agama. Ni, saan? Pakaragsakan may amakitkita da ka naragsak. Nangruna nilito. Amom, talaga kasla nakasapol iti ina, babain kan ka. Kat pakaragsakak matunay day tarik. Napatagan kanyak nilito. Kaslamot tan pudpud no nga anak ko. Kat iti kanito amaya dayo kanyak.
Diyan mo, naanya ti mapasama kanyak. Apay panunutom amaya dayokan ka. Saan to ang mapasamak dayta? Kahit agyaman nakunay kan ka, Ami. Aanya ti pagyamanam? Gaputa uray adayo ti baut ti estado tayo ti biyag. Nabaknang ka. E din to ta marigrigat kami laan. Inaklon na kami agayam. Kat imbilang mo pa inilito asa na sa balikan ka. Awan iti estado ti biyag day tarik. Agpapanda ti tao. Awan kas iskan ti kinabaknang no saan kamot anaragsak. Kas kumakada kayo. Kunam anano mo kayo ngam nakaragragsak kayo mat. Nakababain ngamin. Nangruna kat may saklang anano mo a construction worker. Di mo panunutan dayta. Tinapatag kat naragsak ti anak mo. Kat marikna na asibubukal ti pamilya na. Babaan man lang iti kastoy a sitwasyon. Agyaman akmanan, Ami. Naimbag ka unay. Malman kayo bata si Mangpet, anak ko. Kunakman no mapan kayo laang makimisa. Impasyarmi pa yung amin nilito iti parke, nanang. Amom anak ko, adamadmadlaw ko ken ka. Ha? Kasla nakaragragsak ka kanayon manipod na amom ni Ame. Nanang, aday podnok kada kayo. Agayatak samutan ka ni Ami. Agpaiso, ay awan dakas na anak ko. Tabalasang mo't ni Ame, kat balo ka mo't. Ngam nakababain, nanang. Nabaknang ti pamilya na, e din to ta marigrigat tayo lain. Saan ati estado ti biyag, ti pagibasaran iti napudno a panagayat anak ko. Nabayag a panawin ang nagmaymaysa ka. Ita, panawinan tapno agayat ka manan. Saan nakatapaayan ni Ami, nanang? Kasano ang masungbatam day taas sa lunsod mo no di mo matpadasan anak ko. Narigrigat di agbabawi kanto iti udi na no di mo pinadas nga imbaga ti marikrik na para kan kuana. Kas panagkita ka ni Ame kat nasingpet abalasang. Kan kang runaan ti amin naasidag una yung tirik na iti anak mo. Sapay ko mga rod, tadanamnamak ka ni Ami, nanang. Panawon mo tan, tapno ipaayak iti kompleto a pamilya ni Lito nga anak ko. Agyaman naktapinatgam ti awis ko. Apay ket din na saan? Anya ka di ko na maimportante nga ibagam kanyak. Sapay la ko ma. Ta di naktugurahin iti ipudnokken ka. Ami. Ay-ayatan ka. Jakon ka ba ilan nga ilimod da ito arik nakbarakan ka? Damo pa ilang nga pan nakakitakan ka. Nagpitik man ang tipusok. Rick? Nabayag a panahon ajak nakarik na iti kastoy. Italaman yan, Ami. Sigurado ka kaditi day nga ibagbagam, Rick? Ang mga no kaya't naklaang. Gapo iti makitkitam a kinapatag kanyak ni Lito nga anak mo. Dayawon ka iti dayta nga iparparik na iti anak ko, Ami. Nga malaksid iti dayta. Amok iti kaunggak at talagang agayata kun ka. Kat pasensya ka no nagdorsukak anang ipod no itiriknak. Itilikodan ti kinanumok. Saan aparikot kanyak ti ibagbagam a kinanumom, Rick? Takinapod no na. Agpada talaang iti marikrik na. Ha? Diya ka mo no intorong ti apo na marswa.
Ama kasiningad ko ti anak mo. Tapno maamamok mo tan ti lalaki, ama magpitik iti pusok. No kasta, ayatan nakmat ami? Sipod pa'y matdamo anam-am mo karik. Oh. Kunakaroon no saanan adumtang dayti agundaway. Agi ama na kami. Kat ikarik asaan kantong agliday Apolos iti den nami nga agama. Ipaaymikan ka ti pamatag asapsapulam. Ay na, maragsakan to lakit din nilito. Apaman ang maamuan na, nga agpaypayson nga agbalin ka nga inana. I love you, Ami. I love you too, Rick. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pag naid dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Lakay, aganad kay ti panagsublimanan iti trabahom Saan mo abaybay antibagim? Wandi na, di kagdanag. Laglagi pagkakanayon dagiti bilin mo. O, kasano nga rudan? Mabati kayo manan. Makamukan ni anak ta No, da kasapulan yung agin Umawag ka adagos kada tatang. Ta isuda ta sidag kada kayo. Daddy, saan ka na pumanaw? Dito'y kalangan. Anak, masapol nga agsubli ni daddy tayan ti trabaho na. Saan na bale? Takanayon kayo matnyawagan ka ni mamim. Agsingsingpat kawan? Di mo ikikan iti sakit ti ulo ni mamim. Tong palom ti amin ni ibaganakan ka ha? Wan daddy, ngam na mabalin. Saan ka kuman nga aglugan iti aeroplano? Dito'y kalaangan. Anak, masapol nga agsubli ni dadim iti trabaho na. Sana balit, agbakasyon tumanan. Wan mat ngamin anak. Agadal ka na imbaga? Hindi na. Sige nga rudan. Masapol ang mapanakon. Sige lakay. Mga mapanawan ka pa iti aeroplano. Sige anak, agpakadakan ka ni dadim. Bye-bye daddy. I love you. I love you mat anak. Maalang rudan, mapankan. Umawag ka adagos no dawayam, apaman ang makasangpot ka iti destinasyon mo. Wandi na. Talagang aramidak dayta. Kasangsangpot mo pa'y laang manipo di Pilipinas. Ngam kasta unay manan a panagtrabahom. Kumusta ngay gayam di panagbakasyon mo di Pilipinas? Nasayat mo't ma'am. Nagalisto nga rin daw. Diyak na pupuutan na naungpot gayam ti bakasyon ko. Ang tinapatag, nakita ka na din na akman ti pamilya. Kasjay mo ta talaga. Ay, nagrigat ti biyag tayo ditoy. Ngam, nagragsak ti agawin iji Pilipinas. Kumusta ngay dagiti aginam? Nasayat damat ma'am. Maragsakan nga rod unay ni misis ko. Tanalpasan din paaramid mi abalay. Nainot mo't lahangan analpas. Naggagat ni bakit ko ito nagtibalay. Kastamot iti panang taripato na iti kakaisunang anak mi. Kasta ka di. Diyak nga rod mo. No, kasano ka nakapagpakada kadakwada iti panagsublik man nandito'y ma'am. Kasta talaga. Oray siyak tupay. Nabayagan nga agtrab-trabaho ak dito'y. Naminano ak mata na nagawawid iti ayan dagiti anak ko. Ngam tunggal panawak ida. Kasla madudog ti pusok. Ngam masapul nga agsubliak.
Tado pa'y dagiti projects may asaan pa'y analpas. Kastamot at tultulungak pa'y dagiti anak ko. Uray addan pamilyada. Nakasingsing pat kayo talaga, ma'am. Napaliw ko daytan. Oray di karugrugik pa lang tagtrabaho ditoy. Naimbaglangan. Adda kayo akadaraka na danon ko iti dayto at trabaho. Jay. Namaminsan. Mapampanunot ko. Kanayon ka dilata nakastoy. Agawid ako di Pilipinas. Enton kwan, agsubliak man niyag trabaho dito yan. Amom Jay, nabayagan akastamot ti Marikrik na ak. Ngam tilangan pampanunutek kat dagiti na ibatik iti Pilipinas. Dagiti makasapul pa'y ititulong ko. Uwan nga rod, ma'am. Para kadakwada ti amin nga aramidan nyo. Kabaalam na ita, ubing ka pa'y Jay. Ado pa'y ti maaramidam. Basta agbalin ka anatibker para iti pamilyam. Dina ti umawawag. Hello Dina, bakit? Hello Lakay, kumusta kan? Daytoy, medyo nabanugak ngam okay lang. Nadagdag sa narik na ti iliw ko kada kayo ita anak ta, ngam ti marikrik na kabannog gapo iti trabaho. Agtada tala ang Lakay. Iso nga ikagkagumaak ti makumikom, tapno mailiw-liwag ko ti riknak. Agtrabaho ak ti doon at ti balay, kan mga sikaso iti anak ta. Amokmot day takot bakit? Kaya rigam nga rudan ti super, ma'am. Rumpang langag balinak anatibgar para iti anak ta. Ay, sabay ka na yun nakadamagan kanya. No mabalin la ko, ma. Jakmot kaya ti mayadayo kada kayo. Nang runa katubing pa'y ni boy. Nga masapol nga aramidak da ito eh. Para iti masakbayan ti pamilya tayo. Maawatak. Basta nadama ka na yun ti bagim. Di na kami pagdanagan dito'y kaniboy. Adamot dananang. Diyak kayat amayadayo ka kada kami. Nakarkaro adyak kayat nga dadaka sa mapasamak kan ka dita. Oray da kayo, mat. Aganad kayo akanayon dita. Sapay agsasaro no ti bagyo dita pagilyan tayo. Kanayon na kita taglawlaw ti balay. No mabalin, umalatiw kayo langan idiain dananang tunggal adadumtang nga bagyo. Di na kami pagdanagan ko naklangarudan. Natibkar ti balay nga imparamid ta. Saan kami amaan ano ditoy? Basta agkamang kayo kadananang na among nga dati pagpaggadan nyo dita, ah? Wala kay. Sige nga rudan, aginan nakamutan. Agtrabaho kan tumanan inton bigat. Diyak kayat ama istorbo ka unay. Sige nga rudan, bakit? Agan-anad kayo kanayon. Bye! Awan klase yung inton bigat ada dumtang abagyo. Masapul ang nakasagana amin akasapulan ta dito balay. Kasanon ni daddy, mami. Mamanganon niya ti mapasamak kan kuanay tayan na. Di ka agdanag anak. Ni dadim kat adayo iti bagyo. Safe ni dadim iti ayan na. Ngamda tayo ti rumbang agan na dito Pilipinas. Tsak ngamin kaya ta mapukaw ko ni daddy, mami. Ay na anak ko, saan ang mapukaw ni dadim? Basta tong palam amin nga ibagakkan ka, nang runa no madama tinapig sa atudo. Masapol nga agridam ta ka na yun. Kasanon da lola kan lolo, mami. Nasayati ka sa saad da iti ayan ti balayda. Awan ti rombang apagdanagan kadakwada. Apay no mapantalangan iti ayan da lolo, mami. Paliiwan ta pa iti panawan anak ko. No talaga napig sa titudo, kat masapol a pumanaw ta ditoy, mapantanton agkamang iti ayan da lolom. Sige, mami.
Dagiti laeng aginak ti agnanaed iti impatakder mi abalay, tadaaket nga rod iti balasiw taaw amang mangged manang Emmy. Kanayon ko ida nga i-monitor nang runa no dadumteng abagyo, gapu taawanak ijay anakabantay kadakwada. Medyo natalgad materik nakmanang, taadadananang ko akanayon amapan mangkita kadakwada. Sumagmamanumot ten atawan nga agtrab-trabaho ak diti balasiw taaw, kat nairwam meten dagiti aginak nga isu dalaeng ti agnanaed iti balaymi. Isu anatalged meten ti riknak, kabayatan nga adayuak kadakwada. Kasla kanayon tiya awag mo kadagiti aginam, Jay. Wan, ma'am. Kaya't kami na makasaritak ida iti inaldaw. Sa bagay, kasta talaga no adayo kayo iti tunggal maysa. Naimbaglaengan ta dadagiti technology ita mausar. Iso akas laagid na si dag kayo laeng. Wan nga rod, ma'am. Nga maklo naman wano saan. Amo ka nadagsan ti barukong mo, ta adayo ka iti pamilyam. Wan, ma'am. Jack ilibak. Nang runakat para kadakwada, isong agsakripisyo ak. Kaya't ko ida nga ipaayan iti nasayata panagbiag. Kasta akmat DJ. Ang masapul asalwada mo ti salunat mo. Numaminsan ngamin, gapoy ti kinabisi tayo ti trabaho. Malipatan tayo ti bukod tayo apagragsakan. Puro para iti pamilya latan ti pampanunutan tayo. Dahil tangarot isang kaibilin ni bakit ko, ma'am. Ang amno ita, dagiti aginak ti pagragsakak. Nang runa no maitid ko ti amin nakasapulan da. Wan, hanggang anda damot ti bagim. Gapot ano si ka tinagsakit. Nakarkaron nga agbalin ang miserable ti pamilyang. Mami, kaano ka di manin nga agawid ni Daddy? Nagbayag manin iti sa bala pagilyan. Anak, kasapulan nga agtrabaho ni Daddy. Tapno maipaay na amin na kasapulan tayo. Nangina amin agagatangan itan. Nakalidliday mat namin, Mami. Kaya't kung adda kumamot dito ni Daddy, kas kadagiti daduma ka eskwilaak. Maawatan ka, anak ko. Uray siya, kailiw kumata ni Dadim. Ngam aramidan na daytoy para kadata. Patpat gan nakaunay ni Dadim. Tandaanam dayta. Wan, Mami? Di ka na mabandog ni Daddy ijay, Mami? Wan, ngam uray na bannog. Kanayon amaragsakan amakangag ititimat mo. Isungarda kanayon nga umawag tapno makita kan mangag na ka. Kuma, makabakasyon manin ni Daddy. Oray apagbit laeng, tapno makadun natamanan. Mapasamak to dayta, boy, anak. Basit laangan a panaganos. Ti importante, nasaya at ti kasasaad na iti ayan na. Kaya't kumanan nga ipakita ka ni Daddy di merit card ko inton sumaron na grading period, Mami. Sigurado amaragsakan to manan ni Daddy. Naglaing ka ngamin, anak ko. Mami, apay nga takanayin nga dadumtang nga bagyo. Kuna ni teacher, delikado ka no dayta. Wen, delikadong agpayso. Iso akanayon ti panagannad. Saan nga ta delikado to'y balay tayo no da napiksa bagyo, Mami? Natibker kan nalagda to'y balay tayo, anak ko. Kandi kagdanag. Adakmat dito'y amang kita kan ka. Mabuti nga kami na napiksa ti todo kan angin, Mami. Di kagdanag, anak. Protektaran na ka ni Mami.
Nagtaka kayo ditan bakit? Agsasaruno mo ti bagyo ditan. Nangag ko nga daman ka nun napigsa a bagyo dumtang dita Pilipinas. Wan nga rod lakay. Kasla napigsa ka nun di mapadpadaanan a bagyo. Super typhoon sa kano. Sigurado man nakasagana kayo akanayon ha. Itanyaman na mapasamak. Kita am dagiti tawa. Kas kada atop ti balay tayo. Naurnusan ti amin. Kadwak ni tatang anang tarimaan. Nasayat nga rod no kasta. Saan kayo arumrumwar di tabalay no napigsa ti bagyo? Wan lakay. Diyak malitlikan ti agdanag. Nang runa no napigsa unay ti angin. No agsapri, mabasa dagiti alikamon tayo. Baybay am dagiti arwaten. Di napatag kat natalgad kayo ita anak ta. No da kasapulan nyo, umawag ka ni tatang. Tayo ti mapan kumatang. Saan ka arumrumwar? Wala kay. Nakasagana kami akanayon ditoy. Nasa isayaat ko manod daka. Nakamkampan ti panunod ko. Sapay kanayon nakamalagip ti anak ta. No mabalin la kumakanayon nga daak dita. Aramidak bakit? Nga masapul nagsakripisyo ta para iti masakbayan tayo. Isong agannat kayo akanayon. Uray si ka. Agannat kamot dita. Kanayon nga ikarkararag ko asalwadan na kayo ti Diyos. Bakit? Patpat din kayo unay nga agina. Tandaanam dayta. Nagpigsa ti bagyo, kasla marba ti tawa ti balay tayo. Di kang danag anak ko. Basta agyan talaang di ti unag. Ay, kalaat mo't kami napimigsa. Saan pa'y mo't itay? Sapay nagawan ti silaw. Narigat arumwarta pa'y amapan iti ayan dalulo kan lolam. Kasanon na sumrok ti tanong di ti balay. Ay, sana mapasamak na iti anak ko. Ha? Agkararap ta. Tapno isalakan na ta ti Diyos. Mami, kaya't ko ni Daddy. Adda dito'y ni Daddy. Saan ka nga agbutang anak ko? Addaak dito'y. Saan ka agbutang? Ay, Mami! Ano? Umay ka. Umalis tayo tibangir asilid. Nataltalgad tayo chay. Mabut-butang, Mami. Basta saan ka nga umibibot kanyak. Sabay nagsikmatan. Naidabon ti silaw ta. Patpatgan ka unay anak ko. Di kagdanag. Saan ka baybayan? Ay, Diyos ko. Di na kang baybayan iti anak ko. Mami, ano day, Jay? Basta kumpun ka lang ang kanyak anak ko. Hindi ka umibibot. Super typhoon ti malapos dita Pilipinas iti daydi agundaway manang Emmy. Aklunak nga idinadamag ko ti kinapigsa ti bagyo, talaga nagdanag akon para kadagiti aginak. Pinadas ko ti imawag, ngamga po siguro taawanan ti kuryente, iso adya kon ida na kontak. Diyak mailawlawag no apay analaos ti panagtibayok kadagidi akanito manang. No mabalin la ko mati tumayab, tapno makapanak iti ayan ti aginak, inaramid kon. Ngam awan maaramidak, taadayo akkat nga rod kadakwada. Agingga asim mayaatan ti panawen iti pagilyan tayo, ngam nakaamamas dagiti damag, maipapan iti layos, ken panagregaay ti daga.
Itay pa'y apalpaliiwan ka, di ka makaidna. Anya ka di timang burburibur kan ka. Aging ka nga pinita. Jack pala makontakta asawak, ma'am. Ultimo dagiti naganak ko. Jack makontak. Ang mga no ado ti linya na dadaal gapo iti bagyo. Iso asaan mo ida makontak? Jack ngamin may lawlawag ti marikriknak. Italang akas taunay ti panagdanag ko. At umutan dagiti naglabas sa bagyo di Pilipinas. Ngam Jack amo no apay akastoy ti riknak ita. Kano apay kastoy kabayag a Jack ida makontak. Maawatak ti marikriknam, Jay. Kasta talaga no adayo ka iti pamilyam. No awan madamag mo, talaga asabali ti mapampanunot mo. Oray nga minawan silaw da iti kalabas sa bagyo, ma'am. Agaramid lata ni Dina iti pamuspusan. Tapno maawagan nak. Tapno may pakam munang awan da ka sa napasama kadakwada. Ang umita, talagang awan. Ultimo text ko malaang, wano chat iti messenger. No talaga asaan ka makaidna? Awagam dagiti amaamuyo ijay. Uray dagiti kaarubayo. Tapno agbalin akampante ti panunot mo. Pinadas kon, ma'am. Nung talagang awan ti maawaga kadakwada. Ay, amom Jay. No maminsan, ti karigatan apasat ti panagbalin nga OFW. Kat saan at ibannog tayo iti trabaho. No di kat ti kinaadayo tayo iti pamilya tayo. Iti panawan akasapulan da tayo. Sapay la kumatawan ti daka sa napasama kiti pamilyak. Sapay may sa ti lugar mi adinalapos ti super typhoon. Agkararag ka, Jay. Awan imposible ti Diyos. Kat numasapol nga agawit ka, sige, palubusan ka. Agyaman ak, ma'am. Sapay ko matandamot ang damag aging gainton madamdama. Ni Tatang ti umawag. Hello, Tatang. Apay nga talaan nga imawag kayo. Nabayagan nga awagan kayo. Ore ta asawak. Ni Dina. Ayanda. Ti anak mi ngay. Jay, anak. Apay nagsangit kayo matan, Tatang. Anya ti napasamak. Anak ko, di ka kumamakmaklaan. Awanan dagdaginam. Anya ti kaya tiyo asahon, Tatang. Italaga na sa pulan ti bangkay daginam. Kapunta na landslide sa balayaw. Saan nagpaiso dito ngay pagbagayo, Tatang? Saan? Pasensya ka na, anak. Saan na naisalakan na gitaginam. Takilaan ti mapasamak. Di mi pulos ni namlama makapuran ti balayaw. Saan? Apa yang nagitipo yung ginag? Amoy! Anak, agawit ka na kaos. Tapno ba si kaso tayo di pa na kayo masayang di bangkay nangiti ang ginam? Diyos ko! Ala, mangan kauray basik laeng, Jay. Saan ka mabisin, ma'am? Masapol a kargaam day tachan mo tapno ada pamiksam. Masapol a lumaban ka. Amok ararigat tirikrik naem ita. Kasano agpaitan tawanan taginak. Iso na lang di makagapuno apay nga dak dito ngagsakripisyo. Amok ararigat, Jay. Nga masapol nga agbalin ka anatibkar. Ngam kasano, ma'am? Isuda ti makagapuno apay lumablaban na katibiyag. Isuda ti kiran ko. Awanan serbetara pap ko para kadakwata. Awanan ti sangputag pa ni Pilipinas.
Awanan ti awidak. At dapay dagiti naganak mo nga agur-uray ken ka, Jay. At dapay pamilya maanabat-bati. Ma'am, kaya't ko tagawid. Kaya't ko makita taginak. Wen, agawid ka. Siyak ti maka mo ititiket mo. Masapol ang makaawid ka, adagos. Agyamalak, ma'am. Agyamalak kulay. Agyaman na kita amin na tulong yung kanyak, ma'am. Doon dapay ka sa pulam. Saan ka abumdeng amang ibaga kanyak, Jay? Kansan ka arumbang agyaman? Sapay kumahatain ton makasangpet ka Jay Pilipinas. Ikamot itinananay nga ina na tabagim. Tapno mabantayam dagiti aginam iti maudi agundaway. Kasano nga ginanahak, ma'am? No direk nakatagsag sa gabay tinalaos aladingit kan saam. Diyak masungbatan da ita. Ngamsapay kumata makitam ti rason no apay amasapul nga ituloy mo ti agbyag. Padasak, ma'am. Amo ka narigat. Di mo amuno kasano asangwam ti masakbayan. Ngamasapul nga aklunam ti kinapudno. Nga awanen dagiti aginam. Kat masapul nga ituloy mo ti biyag mo. Kasano nga ti bamangon ita? Tawanan, dagiti pagpatagkoy ti biyag. At dapay dagiti naganak mo kunakmanen. Amo ka di da itulok asayangam ti biyag mo. Kapoy tinapasamak iti pamilyam. Agyaman na kita at tulong niyo, ma'am. Bigbigik na ito ng utang ko na yung mga nakam kata kayo. Awan anyaman na, Jay. Katinto nakasagana ka na. Agsubli ka ditoy. At dalat ti trabaho nga agururay kan ka. Ikarit na ita. Ulitak ti makipagladingit kan ka, Jay. Aganad ka iti biyahim. Diyos, ti kumuyog kan ka.